Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунне 100 000 хут тапакан, талӑкра 170 литр юн уҫлакан тӗлӗнмелле орган кашни ҫыннӑн пур. Анчах чӗре чирӗсенчен мӗнле упранмаллине кашниех пӗлмест. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе иртекен Раҫҫей Кубокне 50 ытла спортсмен хутшӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ыран чыслаҫҫӗ. Томск чӑвашӗсен наципе культура центрӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Вӗсене Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем уявпа саламларӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Киров хулинче. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич регион ертӳҫисемпе канашлу ирттерет. Унта медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстересси пирки калаҫма палӑртнӑ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин сӗнӗвӗпе 2015 ҫула нацин чӗрепе юн тымарӗсен тытӑмӗн чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвне турӗ. Чӗре чирӗпе чирлекенсен кашни вуннӑмӗш ҫынна стационарта сипленӗ. Вилекенсен шучӗ 15% чакнӑ. Чӗре тӗлӗнмелле орган, хӑйне евӗр чӗрӗ насос. Вӑл кунне 100 000 хут, уйӑхра 3 миллион хут тапать, талӑкра 170 литр юн уҫлать. Пирӗн ҫӗршывра ҫынна сусӑр тӑвакан тата вилӗм патне илсе ҫитерекенни чӗрепе юн тымарӗсен тытӑмӗн чирӗсем малти вырӑнта тӑраҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе чӗрен ишеми чирӗ тата миокард инфаркчӗпе инсультпа йывӑрланнӑ артери гипертонийӗ уйрӑмах пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе нушаланакансене сиплесси пачах урӑх шая тухнине каларӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудованисемпе усӑ курса операцисен тунӑ шучӗ вара ҫулсерен ӳссе пырать. Медицинӑн малашлӑхӗ профилактикӑпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Уҫӑ алӑксен кунӗсене, тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре, хӑвӑн юн пусӑмне виҫ акцисене пурӗ 20 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑтарту куҫ умӗнче. Ҫынсем парксенче, урамсенче ҫуран уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Ырӑ пуҫарусене ытларах ватӑсем хутшӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Спортпа туслӑ пулни, диета тытни, эрех-сӑрапа тата чӗлӗмпе иртӗхменни чӗре чирӗсенчен упрать. Чӗрепе юн тымарӗсен тытӑмӗн чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк вӗҫленчӗ. Чӑваш Енри тухтӑрсем малашне те тӑрӑшса ӗҫлессине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн 23-мӗш конференцийӗ иртрӗ. Пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри Пӗтӗм Раҫҫейри 15-мӗш парти съезчӗн делегачӗсене палӑртасси тата Патшалӑх Думин суйлав умӗн праймериз ирттересси пулчӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртмелле. Ҫитес ҫул Раҫҫейре Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртет. Суйлав уҫӑ, ирӗклӗ, ҫавӑн пекех саккунпа килӗшӳллӗн пулмалла. Ҫак тӗллевпе «Единая Россия» парти суйлав умӗнхи праймериз ирттерме палӑртнӑ. Сӑмах май, парти шайӗнчи суйлав «Единая Россия» 1996 ҫултанпа ирттерет. Патшалӑх Канашӗн кандидачӗ пулма пур ҫын та пултарать. Ҫав шутра «Единая Россия» партин членӗсем те, партире тӑман ҫынсем те. Ҫавӑн пекех 2016 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Мускавра «Единая Россия» партин 15-мӗш съезчӗ иртмелле. Унта хутшӑнма конференцире делегатсене палӑртрӗҫ. Асӑннӑ партире тӑракансене удостоверенисем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев. Чи лайӑххинчен лайӑххи. Чӑваш Республикинчи патшалӑх службин чи лайӑх ӗҫченӗсене палӑртассипе ятарлӑ конкурс иртет. Паян унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пулчӗ. Влаҫра тӗллевлӗ те ӑслӑ, чӑн-чӑн профессионалсем ӗҫлемелле. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене хастартарах пулма хистес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ те. Ӑна кӑҫалхипе республикӑра пиллӗкмӗш хут ирттереҫҫӗ. Ӑмӑртӑва патшалӑхӑн тӗрлӗ ведомствинче вӑй хуракан 17 ӗҫчен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен ӗҫ стажӗ 3 ҫултан кая мар. Ҫак кунсенче ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫ проекчӗсемпе конкурс комитетне паллаштарчӗҫ. Кашни проект патшалӑх служащийӗн е Чӑваш Республикин патшалӑх органӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Финанс министерствин ӗҫченӗ Александр Соболева ҫынсене укҫа-тенке перекетлеме вӗрентекен ятарлӑ ӗҫ хатӗрленӗ. Вӑл урамра иртсе ҫӳрекен ҫынсене чарса укҫана епле упрани, ӑна перекетлени пирки ыйтӑм ирттернӗ. Комиссире ларакансем ӑна та сӳтсе яврӗҫ. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫынпа калаҫу ирттерчӗҫ. Патшалӑх службин чи лайӑх ӗҫченӗ ята кам тивӗҫнине раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политикин тата тарифсен патшалӑх службинче 2016 ҫулта коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли тарифсен улшӑнӑвӗ пирки каласа пачӗҫ. Малтанхи ҫур ҫулта хаксем ӳсмӗҫ, утӑ уйӑхӗнче вара кӑшт хӑпарӗҫ. Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем саккунпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулта утӑ уйӑхӗнче ӳсеҫҫӗ. Вӑл вӑтамран 4-6% пысӑкланмалла. Шывшӑн вара 25%. Шыв пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вара ӳсӗм кӑшт ытларах пулӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗслӗхрен тӳлев 8% ӳсет. Йӗпреҫре вара 12% ытла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене вара социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑхпа юлашки вунӑ уйӑхра 18527 ҫемье субсиди илнӗ ӗнтӗ. Унӑн вӑтам виҫи 885 тенкӗ те 54 пуспа танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Шупашкарта Мускав кӗперне юсаса ҫӗнетес ӗҫсем пуҫланнӑ. Ӗҫсене виҫӗ ҫултан вӗҫлеме палӑртнӑ. Вӑл епле пуҫласса чи малтан Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне Алексей Ладыкова тата журналистсене кӑтартрӗҫ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Шупашкарти кӳлмек хӗррине час-часах ҫӳреме кӑмӑллакансем халӗ кунта строительсем хӑйсен пӗчӗк вагонӗсемпе кирлӗ техникӑна вырнаҫтарнине курма пултараҫҫӗ. Чи малтанхи тапхӑр кӗпер никӗсне ҫирӗплетсе лартассипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр ҫулхине вара юпа тӗревӗсене вырнаҫтармалла. Кӗпере хӑпартнӑ чухне строительсем питӗ ҫирӗп арматурӑпа усӑ курӗҫ. Чи малтанах кӳлмек ҫийӗн кӗперӗн пӗрремӗш пайне ҫӗклӗҫ. Унтан вара кивӗ кӗпер тӗлӗнче ҫӗннине тӑвӗҫ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара ҫакӑнта ултӑ йӑрӑмлӑ ҫул пулӗ, кашни енре виҫшер. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ку проект хакӗ пӗр миллиард тенкӗ ҫурӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, укҫа-тенкӗ енчен нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Ҫӗнетнӗ Мускав кӗперӗ приоритетлӑ проект пулӗ. Ӑна Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре туса пӗтересшӗн. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ҫакӑн пек объектсене тахҫанах туман. Унсӑр пуҫне строительствӑн ку проекчӗ хула ҫыннисене те чӑрмав кӳмӗ. Кӗпер ҫийӗн ҫӳреме чармӗҫ. Ҫапах та кӳлмекре уҫӑлма тухакансен хӑш-пӗр вырӑнсене ҫитме май пулмӗ, вӗсене хупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Паян Шупашкарта хӗрарӑмсен кӗрешӗвӗн Раҫҫей кубокӗ пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене илессишӗн пыракан ӑмӑртусем икӗ куна тӑсӑлаҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва Азербайджан, Беларуҫ, Казахстан, Монголи, Швеци, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗн 50 яхӑн спортсменӗсем килсе ҫитнӗ. Кӑҫалхипе ҫак турнир виҫҫӗмӗш хут иртет. Раҫҫей Кубокӗнче сакӑр медаль комплектне выляттарӗҫ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин командинче сакӑр спортсмен хутшӑнать. Паян малтанхи тупӑшусем иртӗҫ. Ыран вара ирхине хӗрсем бронза медальшӗн кӗрешӗҫ. Раштавӑн 11-мӗшӗнче каҫалапа финалти ӑмӑрту иртет. Кӗрешӳҫӗсем яланхи пекех сакӑр виҫе категорийӗнче вӑй виҫӗҫ. Тӗп ӑмӑртусене ыран Бони М ушкӑн уҫӗ. Спортсменсемпе куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваш эстрада юрӑҫисем те савӑнтарӗҫ. Ӑмӑртусене кашни ҫынах ҫитсе курма пултарать. Билетсем тӳлевсӗр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ыран хӗрӳ тупӑшӑва тӳрӗ эфирта 17 сехетрен кӑтартма пуҫлать. 1995 ҫулта чӑваш йӑли-йӗркине тӑван халӑх культурине, чӗлхине упраса хӑварас тӗллевпе Томскри йӑхташсем наципе культура центрне йӗркеленӗ. Ӑна пуҫаракансем Яковпа Емельян Мульдияровсем, Александра Крестова тата ытти Ҫӗпӗр чӑваш хастарӗсем пулнӑ. Томск облаҫӗнчи чӑвашсен пӗрлӗхӗнчи пӗрремӗш пултарулӑх ушкӑнне Александр Крестова йӗркелесе янӑ. Халӗ анлӑ Ҫӗпӗрте Палан фольклор ушкӑнӗ ҫитмен вырӑн та юлман пулӗ. Малтан эпир пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ просто клуб пучах. Унта эпир кӗнекисене, чӑвашла кӗнекисене вуланисене ҫавна калаҫа сутатчӗ. Унта, а кайран унта юрлама тытӑнтӑмӑр. Ҫавӑнтан. Палан пуҫланса карӗ. Инҫе ҫула пӑхмасӑр аякри Томск чӑвашсемпе савӑнӑҫа пайлама Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн председателӗ Елена Османова, пресс-служба ертӳҫи Зоя Яковлева, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ Людмила Кинер тата конгресс хастарӗ Григорий Ваку килсе ҫитрӗҫ. ЧНК делегацине Томскри йӑхташсем чи ҫывӑх тӑвансене кӗтсе илнӗ пек кӗтсе илчӗҫ. Чӑн та, вӗсем тӑван халӑхшӑн, чӗлхешӗн, тӑван юрӑ-кӗвӗшӗн тунсӑхлани питӗ сисӗнет. Ку тӑрӑха чӑвашсем 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Столыпин реформи вӑхӑтӗнче куҫса килме пуҫланӑ. Ӗмӗртен ӗмӗре ӗҫӗпе пурӑннӑскерсене, паллах, ку тӑрӑхра та тулӑх ҫӗрсем илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашсем нумайрах ялсене вырнаҫнӑ. Халь те пирӗн ентешсем Томск тата Кожевниково районӗсенче нумай пурӑнаҫҫӗ. Томск районӗнчи Пировка ялӗнче, сӑмахран, халӗ те 80% чӑваш пурӑнать. 2002-мӗш ҫулхи ҫырав тӑрӑх Томск облаҫӗнче 6000 ҫын хӑйне чӑваш тесе шутлать. Анчах та кунта вӗсем официаллӑ шутлавран чылай нумайрах теҫҫӗ. Томск чӑвашсен пӗрлӗхӗн 20 ҫулне паллӑ тума та ку тӑрӑхри ялсенчен йӑхташӑмӑрсем чылайӑн килчӗҫ. Томсксенчи чӑвашсем вӑл кунта ҫуралса ӳснисем те чӑвашлах калаҫаҫҫӗ. Халӗ ялсем пӗтсе пыраҫҫӗ те ҫамрӑксем тухса каяҫҫӗ хулана, а хулара уже пӗрле пурӑнаймастӑн. Кашни уйрӑм ҫуртра, ну, эпир пӗлетпӗр те ӑнланатпӑр, нумай ҫын пӗр подъездра, пӗр этажра пурӑнаканнисем те пӗр-пӗрне ҫулӗпе кураймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пит йывӑр хулара хамӑрӑн йӑла-йӗркепе пурӑнма. Чӑваш наципе культура центрӗн 20 ҫулне уявлама Красноярскран та пирӗн ентешсем ҫитнӗ. Хӗрлӗ Ҫыр тӑрӑхӗнчи Чӑваш наципе культура автономийӗн президенчӗн ҫумӗ Юрий Иванов Геннадий Храмов президентӑн саламне вуласа пачӗ. Юманлӑ фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Светлана Барабанова тата ку ушкӑнти юрлакан Елизавета Фурсенко Томскри ентешсене чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.